Praise the Lord. Good morning. Laga jibon laga uddesho tu ki ase? Uttar apni ke dibole ase. Aru important questions juntu ami khan hude ami khan la jibon te. Ami aji etu prithibi te kile ase? Journey te, 40 days laga journey te ante apni janibo paribo ki Ishwar laga uddesho apni laga jibon te ki ase aru apni bujibole paribo pura over big picture tu ki ase koi kena. Aru apni laga jibon tu kenaka chutu chutu bhag tu kenaka together fix hoi kena ase, etu ke bi apni bhal para chinibole paribo. Etu para ami khan laga stress ke kom kuribo, ami khan laga alag alag problems khan ke para ami khan ke halka kuribo, ami khan ke tagot dibo, ami khan bari jabo karne ami khan tagot pabo, aru sob para besi to hole tu ami khan nije ke tayari kuribo, ami khan laga ananta jibonor karne ami khan nije ke tayari kuri kena jabole ase. Then 40 days aji kile important ase? 40 days maje te ki apni ichha kuri ase, ki apni bhabna kuri ase ki Ishwar tu apni laga jibon te kiba kam kuribo koi kena apni jani kena ase ki aji manu laga life tu kiman ase? Manu laga life tu hole tu 60, 70, 80 years toke jai. Tar pra age te jabole na pare. To 40 days ke aside kuri kena rakha aur Ishwar laga bachan sikha hole to moi laga bhabna hole to besi important ase. Na Bible te ami khan saise koile mane 40 days to hole to Ishwar pra bi consider kore ekta atmik period nisna. Na, ami khan sabole pai Bible. Etu karne Bible te sai hisab te 40 days hole to bahut mahatvapurna ase. To example laga rup te moi apni khan ke koi dibole mon ase. To 40 days to kile important ase koi kena. Noah laga life bi change hoise, ami khan sabole pai transform hoise 40 days te na. Aru Moses laga life bi change hua ami khan sabo pare 40 days te. Ami khan sabo pare na, promise land te thaka juntu spies khan, jasusi khan ke pathai dia, etu khan laga jibon bi change hoise 40 days te. David laga life bi change hoise 40 days te. Prabhu Jisu Krista bi strength thakat paise wilderness te after 40 days fasting thaki kena. To next 40 days apni laga jibon ke bi Ishwar to change kuribole ase. To ami khan ki kuribole ase koise koile mane, ami khan hodai din para tok to hole mane ekta ekta video upload kuribo de channel te. Apni khan hodai ekta ekta lessons apni khan pabole ase. Etu lessons to hole to apni laga jibon ke change kuribole ase. To 40 days to besi important ase ami khan laga jibon te, jate Ishwar to apni aru moi ke tayari kuribole ichha kuri ase. Romans laga 12 laga 2 te koi kena ase, "Let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will know what God's want you to do." Ishwar tu ichha kuri ase na, apni ke notun banabo karne. Praise the Lord. Apni ke change kuribole karne. Etu karne ahibi, ami khan etu sob jon etu yatra te mili kena jabo. Etu spiritual journey te ami khan mili kena jabo. Aru ami khan try kuribo. Ami khan nije ke develop kuribo. Ishwar laga purpose, Ishwar laga bachan ke sai kena ami khan age jabole ase. Aru apni khan ke janai dibole mon ase ki etu 40 days laga journey te apni khan bhal para Ishwar laga bachan sikibole ase. Each day moi try kuribo apni khan laga maje te ekta ekta topics tu loi kena ahibo karne, aru etu para apni nije ke develop kuribole paribo aru apni sikibole paribo. Etu karne apni khan etu waiting kuri kena thakibi, apni khan nischay pabole ase.